Te doy la bienvenida a esta webinar que introduce la auscultación intermitente inteligente. Bienvenida, bienvenido. Muchas gracias por estar aquí. Yo soy Elena Jimmy, soy matrona y directora de la empresa que lleva mi nombre. Trabajo y vivo en Inglaterra y además tengo la misión de difundir formación actualizada bajo evidencia científica a matrones, a matronas, a estudiantes y a profesionales de salud que tienen interés en mejorar su atención a las madres, a los bebés y a las familias en este mundo del nacimiento. Yo pido y deseo que esta información que voy a compartir sea valiosa para ti, para las familias, para la comunidad. Durante este rato haré algunas preguntas abiertas que espero que te lleven a una reflexión personal y a un pensamiento crítico sobre tu conocimiento actual sobre el tema. Bien, empezamos. Bueno, ¿por qué es necesario realizar una auscultación fetal en general? Bueno, pues porque la respuesta fetal yo voy a llamar, en algunos momentos voy a decir del bebé, la respuesta fetal a diferentes situaciones durante el parto va a hacer que haya cambios en el latido cardíaco fetal. Va a implicar cambios en las características de la frecuencia cardíaca fetal. Pero no solamente esto, sino que el bienestar fetal durante el parto, el comportamiento de este bebé, de este feto durante el parto y la respuesta del feto a la hipoxia o a situaciones de estrés van a crear modificaciones en su ritmo cardíaco. Esto significa que la auscultación fetal y una correcta interpretación de todas las características del latido fetal, unidas por supuesto a una visión global de qué es lo que está ocurriendo a nivel holístico, esto va a determinar el bienestar fisiológico durante el parto. Bien, hasta ahí está todo claro, ¿sí? Pero, ¿tú cómo crees que era la auscultación fetal antes de la monitorización con el cardiotocograma? ¿Cómo se realizaba? ¿Cómo era? Bueno, nosotros vamos a hacer una historia general sobre el tema, porque la auscultación intermitente era el método estándar de vigilancia fetal hasta la década de los 60, hasta el 1960 aproximadamente. Vamos a realizar una visión, vamos a ir por la historia de la auscultación intermitente y vamos a ver tras el desarrollo del PINARD, del fetoscopio hasta el Doppler hoy en día. Vamos a conocer también quiénes fueron los personajes principales que introdujeron esta técnica. La auscultación intermitente inteligente está recomendada para llevar a cabo en mujeres de bajo riesgo. La NICE Guideline recomienda que este tipo de auscultación sea la principal en mujeres y en bebés saludables que no han tenido factores de riesgo durante el embarazo. Pero para valorar la salud de la mujer antes y durante el embarazo y también durante el parto, es necesario hacer las preguntas correctas, observar los signos y síntomas que puedan llevar al deterioro de la madre y al deterioro del bebé. Y yo te pregunto, ¿cómo se realiza una correcta valoración de riesgos? No solamente cómo se realiza, ¿quién la realiza? Por supuesto, en mujeres sanas, el beneficio de la auscultación intermitente es tremendo. Tiene beneficios para la madre que no solamente facilitan la libertad de movimiento durante el parto,
el parto en casa, el parto en unidades liderado por matronas, pero también en partos en el hospital. ¿Qué ocurre en el hospital si una mujer sana, una mujer que no tiene factores de riesgo identificados, se le pone el monitor al llegar al hospital? ¿Qué puede ocurrir? Bueno, la evidencia dice que no existen estudios, que no existe evidencia sobre los beneficios del uso de la monitorización continua para mujeres de bajo riesgo durante su ingreso en trabajo de parto. Pero que por el contrario, cuando se realiza monitorización continua, aumenta la probabilidad de parto por cesárea un 20%. Cuando se realiza monitorización continua al ingreso, esto va a aumentar la probabilidad de parto por cesárea en un 20%. ¿Cómo te quedas con esta información que te doy, con estos datos? Piensa sobre tu propia práctica. Esto es lo que haces cuando llega una mujer al hospital. Lo primero que haces es colocarle el monitor. ¿Es necesario? ¿Sabes qué riesgos conlleva esta práctica si la haces habitualmente en mujeres que no lo necesitan? No pasa nada por ir al hospital. Muchísimas de nosotras trabajamos en hospitales y muchas mujeres van al hospital. Y también en el hospital se puede incorporar y se debe incorporar la auscultación intermitente inteligente. La mujer puede utilizar y realizar diferentes posiciones que le van a ayudar a que el bebé, el feto, encaje de manera correcta y haga un buen camino por el canal del parto. Y por supuesto se puede realizar una auscultación intermitente inteligente. Comparada la auscultación intermitente con la auscultación continua, ya está demostrado que no existen diferencias significativas en la tasa de mortalidad perinatal, que no existen diferencias significativas en la tasa de parálisis cerebral, que las mujeres que se le ha practicado auscultación intermitentes hay una tasa más baja de cesáreas y que las mujeres que les han practicado auscultación intermitente durante el parto han tenido partos vaginales menos instrumentados. Hablo continuamente de mujeres con embarazos sanos, mujeres que han tenido y que tienen embarazos de bajo riesgo. Introduciendo un poco más sobre la auscultación intermitente, me parece importante entender cuáles son las ventajas y las desventajas de los diferentes aparatos para utilizarla. ¿Qué es mejor? ¿En qué situaciones? ¿Y cuáles van a ser los beneficios de utilizar, por ejemplo, entre el Pinar o el Doppler? La auscultación inteligente intermitente no va a poder cubrir todo. Hay, por ejemplo, características del trazado que no pueden identificarse con la auscultación intermitente. ¿Puedes pensar cuáles son estas características? De todo ello y mucho más vamos a hablar en el curso de auscultación, auscultación fetal. Hablo todo el tiempo de auscultación intermitente inteligente, pero ¿esto qué es? Bueno, es que es mucho más de escuchar el latido fetal y contar durante un minuto. Es mucho más que eso. Y escribirlo en las notas maternales. Y ahí te pregunto, ¿dónde vas a anotar el progreso del parto además de hacerlo en las notas maternales? Si realizas una auscultación intermitente, ¿cuál va a ser la documentación escrita de manera correcta? ¿Cómo la vas a llevar a cabo? La auscultación intermitente inteligente es comprender la
fisiopatología y los procesos de hipoxia y cómo estos procesos de deterioro afectan al bebé, al feto durante el parto. Es pensar de una manera holística, es pensar de una manera general, además de incorporar nuevas prácticas en esta auscultación intermitente inteligente. Debe ser usada de manera correcta para identificar bebés sanos y promover la normalidad. Este es un sistema seguro de auscultación que nosotras las matronas debemos utilizar para mantener nuestra autonomía y nuestra competencia. Y debemos además saber y conocer cuándo la mujer necesita ser trasladada a una unidad de alto riesgo o si la mujer está ya en paritorio en una unidad de alto riesgo, cuándo se debe modificar de auscultación intermitente inteligente a monitorización continua. Espero que esta información te haya ayudado. Muchísimas gracias por tu atención.